Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bwa wenge dimalalanga okala tamateyo bepasi belonde belalo mwemba dom na mo nde na dimalanga mo esele biso dilonge mwenge amudi mwa bosangi nomba mulombi na samba. Amudi mwa bosangi wandewe mutatedi diyele na desemba na madangwa o eya na woli suwelemba jamba bebe buniate kwalana mudangwedi na mabola wa umse. Etenge ntete na masoma okusana bisomo bonu bwa wenge onyola ndedi na ndolango na mse bonu bunia odina la Yesu Kristo. Amen. Mateyo bepasi belalo mwemba dom na mo uten etila bena mba na madubisende binyo na madiba onyola jatele nde nu numa wemba ombusa abuki mba nginya na si dongamen bambe betambi bao monde amende dubise binyo na mudi musangi na weya. Amen. Bona tete na bona yeye. Yohane mudubisedi nde e okwalisane babena babupemo onyola nje Kristo abeno ka bebolo nde na tele pe babo na elangisan etiti tete na mona Yesu. Bandolo o Kristo dubise dima wana jatele din la madiba lena diwele jowa moto eyobo lena pe diwele jowa moto mulema oponda kasino na atukwa mongele nde dindubise di mowe yeke tenge mbadi ni menene di mabele dubise di pepe di mowe niainisi menene dindubisele nde dubisela mudi Kristo nde amabulemo. Nombasane di mwa dindubisela mudi eyala emabise bisona amadubise pe bao na weya. Abandolo dubise omudi di mawana betukwedi omudi mwa moto nge mapula ekwalena di mawana betukwedi omongele mao nge ematukwe mbada onyaduteya na manda ma bebolo bao ebandi aduteya lasu nde di matutele bebolo basu. Abandolo o Yesu tonga na mudi musangi dibela bende obe bewa bedube nde onjoma nje disi mawele no onumsele ni katona nika dima donda no na jende kristene yeke itenge disi bodi mudi epolo etengen otete nasu. Di te miseya mandedi omiende maloba di te miseya mandedi owasa mudi musangi di kwalisane mo na muye musole otete nasu muje otete nasu muwele solo otonjika nyaya dimenende la ewekedasu na tongo ya nanika diwele be bewa odiala loba obola bebolo be na bebonsa bele onyolasu ebanja esi be mumudi tititi na diwele bole ya loba monde ma painse mangia masu mopende mabole biso na jene na pen nje dibela beno o bola in weya pe disengino. I ɗongamɛn póndá ésɛ o jesɛ bisɔ epɛnyɛ nde na jongwanɛ bisɔ ó kaisɛ bisɔ mɔ́mɛ́nɛ́ na di sí sɔnjɔ́ di sí timbá ó njéé ná jé esɛlɛnɔ. Mɔ́mɛ́nɛ́ tɛtɛ́ á namsɛ eyalá áō ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Tongo ya na mudi nde obélɛ́nɔ̄ bisɔ a sáŋgó. Mú tɛ́ŋgɛ́n pɛ́ sikimɛ ó tɛ́tɛ na sú ná mabule bisɔ epólo ó ɓolea wá nyay ní tɛ́ŋgɛ́n. Ate di mabélɛ́ owá ó dina lá Yesu Kristo. Si bisɛ mudi mɔ́ŋgɔ́ na bisɔ. Si bisɛ mɔ́ ó tɛ́tɛ na sú ó sikimɛ mɔ́ nde wésɛlɛ pɛ́ na wéáŋgɔ e iwɛlɛ ó pɛyɛ ó mususu mwásu mú ewekedi na kaisɛ bisɔ na ó taŋgá tɛ́ díwɛlɛ ndé ɓɛ́ ɗoŋgo lɔ́ŋgɔ. Mabélɛ́ wá á te nyóla yé na eɓoló ó nyóla ɓókwedi ɓɔ́ŋgɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Di mabélɛ́ wá ó nyóla yé na eɓoló ó nyóla mbóŋáŋgɔ yɛ́sɛ̄. Dí ɗoŋgo dí ɓɛ́ lá mikúsa na ɓána ɓá nyué lá ɓabówedi ɓá tá kédi nyáí na nyáí. Ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá maseŋgɛ́ njaya a juke a lɔ́ŋgɔ mambóa másu tɛtɛ́ ndé na mwembá mɔ́ŋgɔ. Siɓá siɓéá mɔ́ na mú wɛlɛ ɓɛ́ ebudu ó nyóla jɔŋgisɛ lá ɓá jǐta. Nde ɓotea na ɓá ɓéná ɓá masɔɓɛɛ́ ótên ndé ɓá íɓɛ́n maŋga má mudi mɔ́ŋgɔ ó dina lá Yesu Kristo. Wa mɔ́mɛ́nɛ́ tɛ́lɛ́ wíndá mɔ́ ó námsɛ ɓôn bunyá tóbótóbó. Di masɔ́smɛ́ ndé wa na ɓola lá wa masoma ó dina lá tɛtɛ́ muna na mudi musangi. Amen.